Pamiarsa, situnggil krama saking Desa Bulian, Kecamatan Kubutambahan, nyobiahang kreativitas ipun ring masan pandemi COVID-19. Ipun ngrakit palinggihan mobil replika Formula One saking mesin ATV 125 cc, sane matehin sakadi palinggihan pembalap legendaris Michael Schumacher. Silih tunggil krama ring Desa Bulian Kubutambahan, Gede Sandi Anom, daweg bulan Agustus sane lintang, sampun ngawit ngrakit replika mobil Formula One sane pinaka impian ipun daweg riin. Replika sane nganggen mesin ATV 125 cc kagarap salami langkungan 2 bulan, janten pateh pisan sareng palinggihan mobil Formula 1 sane asli, sane kaduenang olih pembalap legendaris Michael Schumacher. Sandi sane pinaka pekerja migran Indonesia puniki taler maosang pidabdab ipun ngaryanin replika mobil balap inucap nenten lian sangkaning ipun oneng pisan majeng balapan Formula 1. Kakantenang ipun sampun nelasang prabea ngantos 30 yuta rupiah indik piranti miwah samian suku cadang katumbas antuk online. Ring sajeroning standar mobil tambis kapatehang ring mobil replika, ngawit saking lampu, klakson, spion, rating, miwah sabuk pengaman majeng pengendara. Binannyane wantah nganggen mesin ATV. Palinggihan inucap nenten madue surat-surat, Sandi maosang nanging manggihin pikobet sajeroning ngrancang palinggihan puniki sakadi shock breaker sane nenten nyocok miwah presisi ring roda kemudi. Mesinnya mesin ATV 125 cc. Spare partnya sama kayak mesin Supra. Beli, kesulitannya dari modifikasi ini apa, Beli? Apa sih yang paling sulit gitu? Oh, yang paling sulit kan gini, karena manual, jadi mencari kestabilan itu. Antara ban depan ini kan istilahnya kalau ini masih sederhana, nggak ada sudut camber atau caster tuh kayak mobil. Itu yang kesulitannya, ini masih sederhana. Kalau mobil asli kan pas kalau kita belok tuh setirnya kembali. Kalau ini enggak. Manual. Manual, kita yang kembali. Gitu. Sandi taler dahat ngidolang pembalap legendaris F1 Michael Schumacher tur madue impian sida miarsayang langsung balapan Formula 1. Komang Yuda, Bali TV.